a ou faitauina se upu mai le Afioga Paia a le Atua e taitaiina ai le tatou sauniga i lenei taeao. Ieova e, ou te vivii atu ia te oe, auā e faaeaina au. Ua e le tuuina atu i e ua ita mai ia te au ia latou mitamita mai ia te au. Ieova e lou Atua, ou alaga atu ia te oe, ona e faamaloloina ai lea o au. O le alaga fiafia a le auauna o le Atua o Tavita, a o feagai ai le auauna a le Atua ma taua, a o lama ona fili ia te ia, fai mai le faamatalaga auauna a le Atua, ua faaeaina o ia e le Atua. Ona vivii ai lea, sa mafatia le auauna o le Atua. Fai mai lea o le Atua, a Tavita, o le Atua na ia faamaloloina o ia. Talitonu le manatu i lenei taeao i lou alafai mai ma lou maleifua mai i lenei taeao le aiga o le Atua, ua faaeaina i tatou e le Atua. Sa ia puipui, sa ia leoleo, ona aao alofa, a o malolo i tatou i le po anapo, e le taumateina, ma e na i ai le aao taitai o le Atua i lou soifua ma lou ola. Na ou fiafia lea i lenei taeao e faafeiloai atu i le aiga pele o le Atua, Kuiniselani, mai lava i Kenese, Lekeona Isakara, seia paia mai le fale 13 i totonu o Brisbane nei. Ou te fiafia i lenei taeao ou te faatalofa ma faafeiloai atu mai lava i lana auauna taitai o le tatou Matagaluega, Pastor Uluao Misa ma le aiga, lou soatau Pastor Lagolago ma le aiga, viia le Atua i lenei taeao. Le aufaigaluega paia a le Atua e fiafia e faafeiloai atu i lenei taeao. Malo le soifua maua, lagi e mama le alafai mai i lenei taeao. Le aiga pele o le Atua mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti, a o tatou faagasolo ai i lenei vaiaso sa tatalo. Tatou omai tatou te nonomanu i lo tatou Atua. E le gata i totonu o le tatou Matagaluega nei, a o le aoao o le galuega a le Atua i le lalolagi. Ua atofa ai lenei vaiaso e tatou te saili ai i le Atua, a o amataina taua o le galuega a le Atua, o polokalame faataatitia o lenei tausaga. A le seinoa ma le aao o le Atua, le seinoa ma le mana o le Atua e na te folauina lo tatou sa i lenei tausaga, e le manuia fuafuaga. Ona avea ai lea o lenei vaiaso e tatou te saili ai ma o tatou tagi ai i le Atua, tusa ai ma le tatou savaliga i lenei tausaga, ina ia faapea ona faatonutonu folau le Atua i polokalame ma fuafuaga o lana galuega. Faafeiloai atu lea i lenei taeao. E le faagaloina o tatou tama, tina matutua o le tatou Matagaluega, o lo o faapea ona tui mai le mulipapaga. Gata i lea, o lo o tulivaeina le galuega a le Atua i le ao ma le po. Faafeiloai atu ia te outou i lenei taeao, a o tatou feagai ai ma le sauniga o le fono tatalo i le Atua i lenei taeao. Ia ina ia ao manu le upu a le Atua, o le a outou faalogo, faafofoga ma ou faalogo i lenei taeao, a o tatou talosaga e siitia atu i totonu o tatou aiga, faapea ona tatou siitia atu ai o manaoga i le Atua o Lana galuega, e i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Ae le i feagai tatou ma se upu faamalosi mai le Afioga Paia a le Atua, e tomatauina ai lo tatou ola faaleagaga, a o tatou i ai i le taua mulimuli e pei ona faaautuina i ai lenei vaiaso sa tatalo, o le a ou saunia le tatalo. Lo matou Tama Paia e o lo o afio mai i le lagi, a o alafai mai lau fanau i lenei taeao. Viia lava oe lo matou Atua i lau taitaiga, o lau puipuiga, o lau leoleo, a o tofafa lou nuu i le po anapo, sa puipui aao alofa o lau afio. Ua matou alafai mai i lenei taeao ae matou te le i ulufafo i feau ma tiute ma galuega o lenei aso. E silafia lenei vaiaso a o faagasoloina, ua atofaina e lou nuu matou te nonomanu atu ai i lau afio mo matou saili e ala i a matou talosaga molia i lea taeao ma lea afiafi. O lele i lau afio ia i ai au faamanuiaga i lou nuu i lenei taeao. O le a matou faalogo i lau upu, au i lau afio le mana o lou lava Agaga Paia e faaaogaina lau meafaigaluega vaivai ma le faatauvaa, e ala atu ai lau upu e toe faamalosia ai lou nuu ma faalototeleina ai pea i matou, a matou aga atu i le aso e te toe foi faalua mai ai. Aulei i lau afio, fesoasoani mai le mana o lou Agaga Paia, faaleoina o lau upu lenei taeao, ina ia faapea ona faatumauina ai pea lo matou faamoemoe ia te oe lo matou. Faamanuia le faafofoga mai o lou nuu i lenei taeao, ia oe Iesu. Amene. A o tatou faagasolo lenei vaiaso e ala i le upu a le Atua, ua faautuina ai o le taua mulimuli. O le taua mulimuli. O le taua o lo o tau ai au ma vaega au a le Atua, ma au o le pogisa, le alii o lenei lalolagi. E le toe tau faamatalaina vaega au a le tiapolo, ae le gata i lea, o le vaega au a filifilia faapitoa e le Atua, e tutū mo le Atua. E lua lava vaega au. E taitai au Iesu Keriso, le Alii o le manumalo, i le vaega au a le Atua, na filifilia faapitoa e le Atua, e fai mai ai le tusi o Ioane, auā e le i filifilia e outou au, Iesu lea e ona ana fetalaiga, a ua filifilia outou e au. Ua e manino ma tatou malamalama i le vaega au a le Atua po o le autau filifilia a le Atua o e tutū mo le upu moni a le Atua. O i latou o e e tau ma le tarako, a o tatou i ai i le taimi o le taua mulimuli, e le toe i ai se isi taua i luma atu. Ae a maea le taua lea, ona sosoo loa lea ma le afio mai o Iesu Keriso. E avatu lana autau filifilia o i latou o e na tau mo ia. Pei lava ona ou fai atu e le toe tau faamatalaina. Ua ilogofie le autau a le Atua. O i latou o e tutū i le upu moni a le Atua. Ona o tatou vaavaai lea i lenei vaiaso, ua faautuina o le autau o le taua mulimuli, ae ua aumai ai o le folasaga e le taitai o le galuega, ina ia faauluulu i ai manatunatuga ma feau o lenei vaiaso, mai o le faatuatua e tau ai le vaega muamua. O le alofa e fusia ai le autau. O le faamoemoega e na o Iesu e faaolaina ai. A o tatou i ai la i le taua mulimuli ma e le faafesiligia, o lo o tau le autau filifilia faapitoa a le Atua i le taimi nei. Ma e oo lava i le aso e afio mai ai Iesu, e tau lava. E le faafesiligia. Ona ou faaautuina lea o se faamalosi mo le tatou Matagaluega i le taeao lenei, e faapea, tatou tumau i le taua. Kuiniselani, tatou tumau i le taua. E pei lava ona ou fai atu, o lo o tau i tatou i le taimi nei. E le faafesiligia, o lo o tau ma vaegaau a le tiapolo, e faaaogaina e le tiapolo o tagata e pei o oe ma au, ua ia filifilia foi e avea ma ana autau. E faapena foi le filifilia faapitoa o lou soifua ma lou ola e Iesu Keriso, o oe ma au, o le auupega o le taua. Ua filifilia faapitoa ai oe ma au. Ona fai mai lea o le autu mo i tatou lenei taeao o le a ou toe faitauina, tatou tumau i le taua. I le tusi o Faaaliga e 12 o lona fuaiupu e 17, ua manino ai le autau filifilia faapitoa a le Atua. Fai mai le faamatalaga a le tusi o Faaaliga, ua ita foi le tarako i le fafine, ona alu atu ai lea o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau, o e ua tausi i poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau ia Iesu Keriso. A o tatou vaai manino i le mau, ua ita le tarako po o Satani i le fafine, le ata o le Ekalesia, le autau na filifilia faapitoa e le Atua. Ae fai mai, ua alu atu o ia e tau le taua ma i latou ua totoe o lana fanau. E le o le fanau uma e tau ma le fafine, ae foliga mai ua i ai se mea ua tupu i le tasi vaega o le fanau. Ae ua faamanino mai e le faaiuga o le fuaiupu, e o totoe o le fanau a le fafine, o e ua tausi i poloaiga a le Atua, ma ua taofi le mau ia Iesu Keriso. O le mafuaaga lena le Matagaluega na ou faaautuina ai le taeao lenei, tatou tumau i le taua. Ona e fai mai le faamatalaga a le Afioga Paia a le Atua, e tau le tarako ma i latou o e totoe o lana fanau. O le fesili e tulai mai i le taeao, a o fea uma le fanau a le fafine? E foliga mai ua i ai se mea ua tupu i le isi vaega o le fanau. Aua ua e silafia ma ou iloa, ua tafea le fafine. Faamatalaina e le Afioga Paia a le Atua, ua tafea le fafine. A o sa tatau la ona faapea mai le Afioga Paia a le Atua, ma le upu a le Atua, e tau le tarako ma le fanau a le fafine. Ae fai mai, na o e ua totoe o lana fanau. E foliga mai, ua i ai se mea ua tupu i le tasi vaega o le fanau. Atonu ua tafea faatasi ma le tinā. Atonu ua i ai nisi o le fanau ua le tausia poloaiga a le Atua. Atonu e i ai nisi o le fanau na tautau le fia tau, tuumuli. Atonu ua i ai nisi o le fanau ua le taofia le mau ia Iesu Keriso, lea e molimau ai le tusi o Faaaliga, a o le mataupu e 19, a o lona fuaiupu 10, fai mai, o le mau ia Iesu Keriso, o le agaga lava lea o valoaga. Atonu ua i ai la nisi o le fanau ua le talitonu i le upu a le valoaga. A o i e iloa ai i latou o e o totoe o le fanau. E foliga mai ua i ai nisi o le fanau ua tuumuli le taua. Atonu o le mea lea na molimau ai le aposetolo o Paulo i le tusi i Eperu. Fai mai, ae ola le amiotonu i le faatuatua i le malea, a tuumuli, e le fiafia lava lou loto ia te ia. ata amiotonu, e tau i le faatuatua. E pei o le vaega muamua na fofola mai o le faatuatua e tau ai. Ae fai mai, a tuumuli, e le fiafia lava lou loto ia te ia. A o i tatou e le ni e tuumuli i le malaia, fuaiupu e 39, ae faatuatua e ola ai le agaga. O lona uiga, a i ai le tagata e tautau i le faatuatua, ae a tuumuli, e le toe taua o se fanau o totoe o le fafine. Ua tuumuli i le taua o le faatuatua na tau ai. Fai mai lea o le faamatalaga a le upu a le Atua, e le fiafia le loto o le Atua. E le fiafia ia te ia. Aisea? Ua le tumau i le taua na tauina. Sa avea ma fanau a le fafine, ae ua tuumuli, ua le toe tau ma le taurako. E leitioa a fai mai le tusi a Paulo i le Ekalesia i Tesalonia, aua ne i faaseseina se tasi ia te outou i se togafiti e tasi, auā e le oo mai lena aso seia mua'i ona taunuu o le tē tea ese ma ia faaalia mai o le tagata o le agasala, o le tagata lea o le malaia. Fai mai le molimau a le Afioga Paia a le Atua, e le oo mai le aso, lena aso. Le a le aso lea e te faitau i le fuaiupu muamua, o lo o tautala le aposetolo o Paulo i le Ekalesia i Tesalonia i le aso e afio mai ai, i le mataupu i le aso e afio mai ai Iesu. Ae fai mai le faamatalaga a le aposetolo, mai, auā e le oo mai lena aso, seia mua'i ona taunuu o le tetea ese. A e suesue i ai i le Tusi Paia Faa-Peretania, e lua upu ua faaaogaina i le upu lea o le tetea ese, o le falling away, po o le depart. O lona uiga, o le tagata ua alu ese mai, po ua pau mai i le taua o lo o tauina. O le mafuaaga lena ua ou faautuina ai le feau i le taeao nei, tatou tumau i le taua. A o tau i tatou na filifilia faapitoa e le Atua, mo le Atua, tatou tumau. Aisea? Ina ne i o tatou lavevea i le vaega a le tetea ese. Ina ne i te i ua tatou lavevea i le fanau a le fafine ua le toe tau. A ia tatou i tumau e ala i le filifilia faapitoa oe ma au e tau mo le Atua. E lua ni fesili o le a ou vaevaeina i ai le feau i le taeao lenei. E iloa faapefea i latou e o lo o tumau i le taua? E iloa faapefea? Ona o le autu, ia tatou tumau i le taua. Aua ne i o tatou sosola ese, aua ne i o tatou o ese, aua ne i o tatou tuumuli. Fai mai lea o le fesili muamua, e iloa faapefea i latou o e o lo o tumau i le taua? O i latou o e lafoai le ola i le Atua. I latou o e lafoai le ola i le Atua. Tala manino, e le toe tau faamatalaina le aiga o le Atua. A o tutulai toa e toatolu, Sakalaka, Mesako ma Apeteniko. Tusi o Tanielu a le mataupu e 3, a lona fuaiupu 17 o 18, i le latou tali, na tali ai i le tupu o Nepukanesa. O le tali a i latou o e ua lafoai o latou ola. O i latou ua filifilia faapitoa ma i latou ua tutū mo le Atua. Fai mai le latou faamatalaga i le tupu o Nepukanesa, e mafai e lo matou Atua ona lafoai, ona laveai mai matou mai le ogaumu asa. Ae mo lou silafia le tupu, afai e le mafai, e le suia le matou te le ifo lava i le Atua o ou Atua. E le suia la matou tali. Ua filifili pe oti pe ola, e tu mo le Atua. O le tagata ua lafoai le ola i le Atua. Aposetolo o Paulo i lana tautinoga i le galuega a lona mataupu e 20, a lona fuaiupu e 24. Mai lava le aposetolo o Paulo ia, o lona ola e le naunau i ai. Ae se i faauma lana momoe ma le olioli i le faiva na valaauina ai o ia e le Atua. O le tautinoga a le tagata ua lafoai atoa le ola i le Atua. E tau mo le Atua, tu mo le Atua. O i ina e iloa ai le tagata o lo o tumau i le taua. Aisea? Pei lava ona ou fai atu i le taimi ua sola, e i ai lava le tagata e pa le taua ae sola. E pei o le tala i le taua a Filisitia ma Isaraelu, i le taimi na savali mai ai Koliata, ae fai mai na sosola le nuu o le Atua, le nuu na filifilia faapitoa e le Atua, le nuu na taua ai le suafa o le Atua, ae fai mai na sosola solo i ana ma papa, lalo o laau, ae ua le tauina le taua, ua le tumau le taua na tauina ma Filisitia. Ae o i latou o e tumau le taua, o i latou o e lafoai o latou ola i le Atua. O le isi vaega iloa ai i latou o e tumau le taua, o i latou o e faatuatua i le Atua. Le fai mai ai le vaega muamua ua faatulagaina mai ai le autū mo i tatou i lenei vaiaso, o le faatuatua e tau ai le tusi a Ieremia, a o lona mataupu e 17, a o lona fuaiupu e 7. Mai le fetalaiga a le Atua i lona nuu, amuia, amuia le tagata e fai le Atua mo ona faatuatuaga. E manuia, e faatuatua, e talitonu i le Atua. Ae a e silasila i ai i le, ma e vaai i ai i le fuaiupu e 5, fai mai le fetalaiga a le Atua, e malaia le tagata e fai le tagata ma ona faatuatuaga. O lona uiga, e le manuia. E malaia. E le iu se lelei le taua o lo o ia tauia. Aisea? E faalagolago le tagata. Fetalai manino lava le Atua, e malaia. A o le tagata e fai le Atua ma ona faatuatuaga, o le tagata e tumau le taua, e talitonu o la e soifua, e le gata ina lafoai le ola i le Atua, ae talitonu ma le faatuatua o lo o soifua le Atua. Fai mai le tusi o Eperu le mau masani, Eperu 11 a lona fuaiupu e 6, a leai se faatuatua, e le mafai ona fiafia mai o ia. Aua e tatau i le alu atu ia te ia, saili i le Atua, na matua talitonu o lo o soifua le Atua. E iloa ai latou o e tumau le taua. Tasi vaega e iloa ai o le ola faapaiaina. O i latou e tumau le taua, o i latou ua ola faapaiaina. Manatua foi laasaga e tolu o le faaolataga. O i i le laasaga lea o le ola faapaiaina. Laasaga muamua, o le tauamiotonuina ia Iesu. Lea e alalaga ai le tele o le autau. Fai mai o i latou ua faaolaina, ua tauamiotonuina ia Iesu, alalaga ai lea. A o le laasaga lona lua o le ola, le upu moni, lea e i ai le ola faapaiaina, o i lea e vevela ai tauga. Aisea? E le mafai e se tagata ola le faapaiaina ona ia tausia le upu moni, le laasaga lona lua, lea na fetalai Iesu au nei, le ala, upu moni ma le ola. Le ala o le ola tauamiotonuina. Upu moni, ua e faapaiaina e ala i le upu moni a le Atua. E iloa la o lo o e tumau i le taua, pe afai o lo o e ola ma o tatou soifua i le ola faapaiaina. I le vaega lona lua o le faaolataga, laasaga lona lua. Pei lava ona ou fai atu, o le laasaga lea, o lo o vevela ai tauga. Vevela ai tauga. Le upu moni a le Atua. E taumafai Satani ma ana au i ana auala eseese e lepeti ai le upu moni a le Atua. Ae pei ona ou fai atu, e le mafai e se tasi, se tagata o lo o taua o se tagata taua a le Atua, ona ia tausia le upu moni, pe aunoa ma le faapaiaina o lona olaga. A o i e iloa ai? Lea e fai mai ai le muamua a Tesalonia e 4, a o lona fuaiupu e 3, o le finagalo lava lea o le Atua, ia faapaiaina i tatou, ona o tatou tumau le taua. Ona avea lea i tatou ma tagata tau mo le taua mulimuli. Fuaiupu e 7, mai auā na valaauina i tatou, ina ia faapaiaina i tatou. Talitonu loto lenei taeao, Kuiniselani, o tatou o le autau faapaiaina. Ma o le mafuaaga foi lena e tatou te tumau ai le taua, e tatou te le solomuli ai, tatou te le tuumuli ai, ona o i tatou o le autau ua lafoai le ola i le Atua. E tau e ala i le faatuatua e talitonu i le Atua e manuia ai. O le ola faapaiaina e tatou te tausia ai le upu moni a le Atua. Mai lea o le fesili lona lua, o le a le umi e tumau ai? O le a le umi e tumau ai? Pei lava ona ou fai atu, e le o se taua e tau vaiaso. E le o se taua na o se tausaga. O le mafuaaga na ua tautau ai le tasi, solomuli, tuumuli, ona o lea e tau a e oo mai lava i le taimi lenei o lea e tau. O le ala le umi e tumau ai le taua lea tatou te tauina, tumau seia oo i le gataaga. Fetalaiga a Iesu i le Mataio e 24, a o lona fuaiupu e 13, a o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina ai. Ina ua laulauina mai e Iesu o vaega ma faailoga tatou te iloa ai ua lata lona toe afio mai e ala i le fesili a le ausoo i le mataupu lea. Na faamatala faamatala mai lava e Iesu o faailoga e tulai mai perofeta pepelo, fuaiupu e 11, 12. E siitaua le tasi Malo i le isi Malo, le tasi nuu i le tasi nuu. Ona oo mai lea o oge, lona lua mai loma faamai, soo ai loma mafuie. Fai mai loa le faaiuga o le mau, o le amataga foi lea o puapuaga. Na silafia le Iesu, a ona oo mai vaega ia i le lalolagi, o lo o tau lana fanau, e puapuagatia ai nei lana fanau. Pei lava ona outou faafofoga i le feau i le po anapo, o faamai, o mea ua faia e tagata, lea ua le taunuu ai sauniga, taofia ai sauniga a le fanau a le Atua, a o lo o tauina le taua a le fanau a le Atua. O auala eseese ua taumafai le tiapolo e fasiotia ma lepeti ai le autau a le Atua. E le gata o le itu i la le agaga i le talalelei ua i ai o ana perofeta i le amataga mai o le faasoloina mai o faailoga. E fai mai e i ai perofeta pepelo e tulai mai i le itu faaleagaga e taumafai e lepeti le talalelei, le upu moni a le Atua. I le itu faale, e tulai mai perofeta pepelo ia. O le autau ua filifilia e Satani. O i latou ua filifilia e Satani avea ma le autau, e tulai mai o perofeta pepelo, e faasagatau le upu moni a le Atua. Ua aafia ai le tele o agaga. Ua faase, mafuaaga le fetalai, aua ne i faaseseina i tatou. Tatou ua iloa le upu moni, malamalama le upu o valoaga, tausia poloaiga a le Atua, le autau filifilia. Mai aua ne i faaseseina. Autau la ia Satani perofeta pepelo i taufai, e lepeti ma faaseseina le ola faaleagaga o le Ekalesia. Ae sausau lava le faasologa maiga o faailoga, tulai mai mafuie. Sau loa aafia mai faamai. Ua i ai nisi o le autau a le Atua, ua toa, na tau mo le Atua, ua aafia i faamai, ua maliliu i le faamai. E pei lava ona ou fai atu, o le autau lea a Satani. O vaega uma ia ua saunia e Satani e lepeti ai i tatou o le autau filifilia a le Atua. Fai mai lea o le fetalaiga a Iesu i le faaiuga o le mau lea, o le amataga ia o puapuaga, lea ua ui ai le Ekalesia. Puapuaga ia, ua e mafatia ai ma ou mafatia ai. Ua mafatia ai le autau filifilia a le Atua. Ua le utuva ai le loimata maligi o le fanau a le Atua, le autau filifilia. Ae fai mai loa le fuaiupu 13, fetalaiga Iesu, a ia tatou tumau. Tumau taua. Tumau i le taitaiau ia Iesu. E oo i le gataaga. Mafuaaga na, na ou fautuaina ai le taeao nei, tatou tumau taua. Tumau seia oo i le gataaga. Tumau i aso uma a o i ai le meaalofa o le ola. Aso uma o i ai le meaalofa o le ola e te mai le Atua e te tau ai ma ou tau ai. Kalatia o lona mataupu e 2, a o lona fuaiupu e 20, fai mai ua faasatauroina faatasi maua ma Keriso. Ae fai mai Paulo, e le o toe ola au, a o Keriso o lo o ola i totonu ia te au. Fai mai lea o le aposetolo o Paulo i le fuaiupu, i le vaega lea o le fuaiupu, e ese le taua i lou. Fai mai, o le ola nei foi ou te ola i le tino, ou te ola i le faatuatua ia Keriso. Mai Paulo, o le ola la e ola ai, lea o lo o e soifua ma ou ola i le tino nei. A o tatou tau ai, e ala i le faatuatua ia Iesu Keriso. Talitonu ai, o la e soifua Iesu. Mafuaaga na mai ai le vaega lea, tali o le fesili lea, tatou tumau i aso uma lava, a o i ai le manava o le ola, le meaalofa o le ola mai le Atua, tatou te tau ai. 2 Timoteo e 4, fai mai le mavaega a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. Timoteo, ina ua silafia le auauna, o le a lata i poe alu ai, o le falepuipuina lava ia o ia, e fasiotia ai o ia. Fai mai lea o le aposetolo Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, Timoteo, ua ou tau le taua lelei. Le taua na tauina mai i aso uma o le ola o le aposetolo. Le taua na lafoai ai le ola o le aposetolo. Le taua na tumau ai le aposetolo. Mai lea o le aposetolo na talii faaleagaga, Timoteo, ua ou tauina le taua lelei. Ua iu ia te au le tausiga. O lea le aposetolo, lea Timoteo, ua teuina mo au le pale o le amiotonu. Ae fai mai le aposetolo o Paulo, e le gata mo au, a o i latou uma o e fiafia i lona faaali mai. O i latou uma ua tau atu ai e Paulo oe ma au, o le tagata tau, faapei ona tau Paulo. Ua aafia atu ai oe Kuiniselani e ala le faamatalaga a Paulo. Mai e le gata ia te au, sa ou tau, ae o lo o i ai i latou o lo o tau ma tumau le taua o i latou e lafoai o latou ola. O i latou o e tau le faatuatua, tu mo le upu moni. Mai lea o le aposetolo o Paulo, e le gata ia te au, a o i latou uma lea ua i ai oe ma au i le taeao lenei. Kuiniselani, le mafuaaga lena. Tatou tumau taua. I aso uma, pe muamua mai le oti. A ia oo mai le oti, le valaau a le Atua, o lo o e taua. E le o tusia i api a le lagi, ua e tafea, ma ua e tuumuli, ma ua e sola ese mai le taua. Tumau a le taua. Ma e le o Paulo, ua teuina le faamoemoe lena. Le vai vaega mulimuli, o le faamoemoe lena le aiga o le Atua. Ua na o Iesu tatou te ola. Faamoemoe lea, o lo o teuina mo i tatou, le fai mai le tusi o Eperu, e taula i ai o tatou agaga. Faamoemoe lena o lo o faatali atu i ai le autau filifilia a le Atua. Na ou faaiuina lea o le feau i le taeao nei. Le aiga o le Atua, ua le o toe mamao. Fai mai le tusi o Eperu, auā e toeitiiti itiiti lava, ona oo mai ai lea o le maliu mai, e le faatuai mai lava. Ua le o toe mamao lena taeao. Tatou vaaia lea o le tatou taitaiau. Tala ai le lagi, ae afio mai. A o le manaoga o le feau taeao nei Matagaluega, le aiga o le Atua, tatou tumau taua. O a faafitauli, pe luga lalo, puapuaga e oo mai, puapuaga o lo o tatou ui ai, tatou tumau taua. Ona o oe ma au, ua filifilia faapitoa mo le toe taua mulimuli, suafa o Iesu. Amen. Manatu lenei taeao, feau na a le Atua mo i tatou. Tatou tuuina atu faapitoa lana galuega e ala ia tatou talosaga lenei taeao, a o e maimoa mai i lou maota. Tatou siitia atu i le Atua lana galuega e ala ia tatou talosaga i lenei taeao. I lona alofa ma lona agalelei, lana auauna taitai aoao, le aufaigaluega tofia a le Atua, galuega a le Atua i le lalolagi aoao, Matagaluega taitasi, Ekalesia taitasi, siitia atu i le Atua. Tatalo i le Atua i lenei taeao le tatou Matagaluega, totonu o si a tatou Matagaluega nei. Lana auauna taitai ia Uluao o lo o tulai mai i le foe, le aufaigaluega a le Atua, aiga taitasi, latou o e ua tofia i tiute ma Matagaluega taitasi o lana feau ma lana galuega, tatou siitia atu i le Atua i a tatou talosaga i lenei taeao. Polokalame ma fuafuaga faataatitia o lenei tausaga, a o tatou tauina o taua o le galuega a le Atua i le itutino, faapea polokalame i le itula agaga, faataatia o lenei tausaga, siitia atu i le Atua. Nai o tatou aiga o lo o faataotolia ona o le faamai i lenei vaitaimi. Siitia atu tama, tina, e oo lava i le autalavou, fanau, e le o atoatoa le malosi. Gata i lea, le aufaigaluega a le Atua, susuga i le aoao ia Setiu, o lo o i ai pea i maota gasegase, ia i ai le alofa o le Atua, siitia atu i au talosaga. Manatu le lenei taeao, o le a e saunia lava talosaga, ma e tootuli ifo i lou maota, ae o le a ou saunia le tatalo, faaiuina ai tatou sauniga i lenei taeao. Viia lava oe le Atua lo matou Tama o i le lagi. A o matou faalogologo i lau feau lenei taeao. Faafetai ala i le fesoasoani mai o lou Agaga Paia. A o feagai lau auauna ma le faamatalaina o lau upu lenei taeao. Ola le lau afio lenei taeao. A o siitia atu e lou nuu, o manaoga ua folasia i lenei taeao, totonu o latou maua. Tama e leai se mea e lilo i lau silafaga. Ae matou te le i tautala i se upu e te silafia o matou loto. Matou ole lea i lau afio, siitia atu lau galuega aoao. Lau auauna taitai ia Pastor Willie, ua e valaauina faapitoa aua le taitaiina o lau galuega, o lau aufaigaluega o tutu mai matagi, o aiga ekalesia, o lau autau filifilia, ua e filifilia, siitia atu i latou lenei taeao. Lau Matagaluega nei Kuiniselani, lau auauna ia Uluau, gata i lea o lau aufaigaluega aiga taitasi, siitia atu i lau afio lenei taeao, ia i ou aao alofa, a o feagai ai ma le faamai, e i ai nisi o matou aiga o mafatia, o au auauna, lau auauna ia Setiu, siitia atu lenei taeao, ia i ai lou aao alofa. Au lea i lau afio faatuputeleina lo matou faatuatua matou te tau ai, o le onosai matou te tumau ai i le taua na e valaauina ai matou. Tou te tutū ai mo le aveina o lau upu moni, ina ia faaaogaina aso o lo matou ola, matou te tau ai mo lau afio. Au lea i lau afio lenei taeao, o a polokalame ma fuafuaga o lau Matagaluega, siitia atu i lau afio, o oe lava e manuia ai mea uma matou te faia. Nei aso ma le taape atu o lou nuu, feau ma tiute ma galuega, ia i ai aao alofa o lau afio. Faamagalo matou ifoga lenei taeao. Magalo lau auauna, fai le o atoatoa le aveina o lau upu lenei taeao. Viia lava oe lo matou Atua e faavavau. Ia viia lava oe lo matou Atua e faavavau, e faavavau. Amene.